naskiĝi, morti, renaskiĝi. Jen la leĝo de Dio. En la 21-a de aprilo 1792, post mia irado sur kalvaria vojo de granda doloro kaj suferado, mi forpasis tre malproksime. Sed hodiaŭ, post 219 jaroj, mi revenis. Jen mi ĉi tie, ĉe Fakultato Santa Marcelina en São-Paŭlo, okaze de nia oka Tut-Amerika Kongreso de Esperanto, 31-a kongreso de BEJO, Brazila Esperantista Junulara Organizo, 46-a Brazila Kongreso de Esperanto, por paroli pri nia batalado por sendependiĝo de Brazilo. Mi plenumis mian parolon, mian promeson. Mi batalis por libereco. Mia nomo estas Joaquim José da Silva Xavier. Mi naskiĝis en Pinheiro Pombal, proksime al São João del Rei, en Minas Gerais. Mia familio estis feliĉa, tre feliĉa. Feliĉo loĝis ĉe mia hejmo. Sed kiam mi estis 9-jara, mia patrino forpasis por ĉiam, kaj je mia 11-jaraĝo ankaŭ mia patro forpasis. Nia feliĉo forflugis, forflugis. Ĉe vilaĝo São José, mia baptopatro Sebastião Ferreira Leitão bonvenigis min kun granda amo kaj plu alfabetigis min post komenca instruo de mia patrino ĉe Bieno Pombal. Mia baptopatro estis lerta, tre lerta je arto eltiri dentojn kaj anstataŭigi ilin per novaj. Mi estis ankoraŭ tre juna, kiam mi eklernis tiun malfacilan arton. Mi estis bona lernanto kaj famiĝis ĉe vilaĝo São José, kie oni min kareseme kromnomis Dentotisto. Nomumis kiel provincestron de Minas Gerais generalon Dom Luiz Antônio Furtado de Mendonça, vicgrafon de Barbacena, kiu alvenis kun plej grava tasko postuli la trian proporciimposton, nome imposton je produktado de oro. Kaj tiutempe Reĝino Maria la Unua zorgis pri du aferoj. Unue, ne permesi, ke ideoj pri liberiĝo invadu Portugalion, Brazilon, Gvineon, Angolon, Bengelon kaj Mozambikon. Due, solvi la financan situacion de Portugalio, kiu plu daŭre tute nestabila. Nestabila? Uaj! Mi estas konfuza, konsternita, ĉar la provincoj São Paulo, Bahia, Ceará, Goiás, Mato Grosso kaj Minas Gerais jam produktis 1 miliono da kilogramoj da oro. El tiu miliono Portugalio forprenis la devigan imposton, la proporciimposton. Sed Reĝino Maria la Unua plu plendadas, ke la situacio estas kriza. Sed Portugalio jam ricevis 200 000 kilogramoj da oro. Mi ja zorgas pri miaj projektoj, ĉar eĉ 1 gramon mi ne havas por doni al reĝino. Mi zorgas pri miaj inĝenierartaj. Ĉe la urbokonsilantaro mi devas trovi influpovan homon, kiu povus subteni miajn projektojn. Kaj tial mi vizitis sinjoron José Alves de Maciel, kiu ĵus alvenis el Portugalio kun diplomoj de la Universitato de Coimbra kaj postdiplomiĝa kurso en Anglio pri fiziko, naturscienco, ĥemio. Mi iris al Maciel por subteni miajn projektojn, kaj mi trovis kamaradon profunde kaptitan de la revo vidi Brazilon sendependa. Ha! Niaj revoj interplektiĝis. Kiam finiĝis mia forpermeso el la militista vivo, mi revenis al Vila Rica. Ni bezonis militistan ĉefon, kiu povu rebeligi siajn soldatojn kontraŭ la portugala krono. Alveninte en la urbo, Maciel atentigis min. Atentigis min. Komandanto, subkolonelo Francisco de Paula Freire de Andrade estas mia bofrato. Ni devas kapti lin por niaj ideoj tre prudente. La sekvan tagon ni iris, mi kaj Maciel, al la hejmo de la komandanto. Kaj Maciel emfaze substrekis: Komandanto, en Eŭropo blovas novaj ventoj por libereco. Francio baldaŭ ribelos por forpeli nobelojn kaj reĝojn, postulante liberecon, egalecon, fratecon. La 13 kolonioj de Anglio en Nordameriko jam estas liberigitaj, ĉar ili protestis kontraŭ troa imposto je teo. Nuntempe formas respublikon Usono. En Eŭropo multaj homoj, multaj homoj, multaj homoj miras, ke Brazilo ankoraŭ dependas de Portugalio. Jes, la popolo estas preta sekvi militistan ĉefon por liberigi lin el la ungegoj de Portugalio. Post longa babilado, mi kaj Maciel ricevis tre agrablan surprizon, kiam ni konstatis, ke ankaŭ subkolonelo Francisco de Paula Freire de Andrade, nia komandanto, kovis la revon vidi Brazilon sendependan de Portugalio. Tri fortoj unuiĝas, tri fortoj unuiĝas. Sed, kamaradoj, atentu. Kritiki aŭtoritatulon estas tre danĝere. Sed gravas, ke ni multobligu nian kritikon. Jes, ni devas denunci la imposton, la socian maljustecon, la mankon da libereco kaj la tiranecon de la aŭtoritatuloj de Portugalio. La popolo estas streĉita. Streĉitaj estas advokatoj, juristoj, kuracistoj, eklezianoj, militistoj, ministoj, bienistoj, eĉ ŝtatoficistoj. Ni jam ne eltenas tion. Ni deziras sendependiĝon de Brazilo. Ni deziras sendependiĝon de Brazilo. Ne forgesu, ĉi tie ne estas ĉefo. Ne. Ni ĉiuj estas gvidantoj kaj neas fidelecon al Reĝino Maria la Unua de Portugalio. Hodiaŭ, 26-a decembro 1788, estas historia tago, kamaradoj. Hodiaŭ naskiĝas nia Minas Rebelo. Vivu Minas Gerais! Vivu Vila Rica! Mia nomo estas Joaquim José da Silva Xavier, la dentotiristo. Kamaradoj, la tagon, kiam oni dekretos la proporciimposton, ni kune rapidus al Palaco de Cachoeira do Campo por kapti la ŝtatestron, generalon Dom Luiz Antônio Furtado de Mendonça. Ni arestos lin, ni kondukos lin ĝis la urbocentro kaj vekos Vila Rica per krioj: "Liberecon, liberecon, liberecon!" Tiam, por restarigi la ordon, subkolonelo Francisco de Paula Freire de Andrade kaj liaj soldatoj okupacios la urbon. Kaj kiam Vila Rica estos tute kontrolita, ili deklaros aliĝon al nia ribelo de Minas Gerais. Kiom da ĝojo invadas mian koron! Kiom da ĝojo invadas mian koron! José Álvares Maciel kaj Domingos Vidal Barbosa nun redaktas la ĉefajn liniojn de la konstitucio de nia nova respubliko, kaj ni jam povas konsideri prioritatajn aferojn. La ĉefurbon oni transigos al São João del Rei, São João del Rei. Kompense, Vila Rica ricevos universitaton, kaj niaj gefiloj ne plu bezonos transiri la danĝeran maron por studi Portugalio, Hispanio, Francio, Anglio, Germanio kaj Italio. Ne! Niaj gefiloj studos ĉi tie, en la universitato, ĉe la Universitato de Vila Rica, kiu transformiĝos en ian Coimbran. Vila Rica, ejo de plej inteligentaj, kleraj homoj. Vila Rica, loko de miaj karaj poetoj, de lumaj animoj. Vila Rica, Vila Rica, plej valora perlo en Brazilo. Ho, jes, jes, ni malfermos niajn havenojn al ĉiuj nacioj amikaj por interŝanĝado de niaj varoj kun la tuta mondo. Ni konstruigos lernejojn, ni konstruigos siderurgiajn uzinojn por antaŭenpuŝi progreson en Brazilo. Lasta prioritato. Projekto pri nia standardo jam estas preta. Ruĝa triangulo, reprezentante la Sankta Triunuon, surhavas skribaĵon proponitan de Alvarenga Peixoto, prenitan el la poeto latina Publius Virgilius Maro. Libertas quaeserat tamen, liberecon, eĉ se malfrue. Vivu Minas Gerais! Vivu Vila Rica! Mia nomo estas Joaquim José da Silva Xavier, la Dentokirurgo. Ni uzos strategion. Jes, ni interkonsentos kaŝvorton por la tago, kiam dekretiĝos la proporciimposto, kiu estos nia unua rebeltago. Jes, unu el ni, kaŝita sub kapuĉo kaj masko, je malfrua nokto, dum silenta antaŭmateno, iros de domo al domo de ribelontoj por eldiri nian kaŝvorton: "Hodiaŭ estas batotago!" De tiu momento nia ribelo staros surstrate. Kamaradoj, nia venko alproksimiĝas, nia venko alproksimiĝas. Mi havigis al mi novan forpermeson el la militista vivo. Mi devas iri al Rio-Janeiro antaŭenigi mian inĝenierartan projekton, kaj mi klopodos allogi novajn kamaradojn por plivastigi nian bataladon por sendependiĝo de Brazilo. Por sendependiĝo de Brazilo, nia venko alproksimiĝas.